Wana raponga kuku atingi ramanja kuku nanduke kungoi ukarokunga eho awo momfaile omapenduka tu na wadapenduka na kuku kuku kapundi kuyo kwa hali ya vile bano Chechi mtekuzo kuku okwa chechi ndutawemo ndemano katalemo oradio ewa kitalemo kumi okay ndafa pezimbako ewa kuku mbuyenga nayo aye ondeti kakondo ushigako tani ewa kuku ya ni moro lompero shiwana natango kucha nongia jankagano oluseno oiro omarusena esha ilimoshilongo paisenga osapula nana chechi wachingini ayo chepopi wa chokoradio uipatura nale tuelaje kume koma kusikusingo oradio rakia kandongo ewa kuku tulaka kuporoka ya manji parakini kumu ewa kuku okay ewa kuku ana babe tukilile komangano kutulamo maruseno ngasho nore o ese nore erongore anwangitolongwito muno seno yayo tatanwa kwadinkandanganu ya pazimbi Teti, onsane wanyota mfara peni thimbiko. wakiro kukachanwa ni mfara mwakagongwa kagonjepo teti wakiro waiwaza mwapita mwanyange totuka pale kwesipen Kwa inda kataromea. kweza undikome ulivapenya waiwakezia undikome Ngaenguka. wetu ayo oye ayo tatuimo voka mtimanga kaswe pafano natuye kombinga lokungayo natuye kombinga la turajara ay natena natuye kungayo ay Kukahagwano ko maraigano bero kuna bere kuchutoma onya bere nyama dino the dog nengo yatura mochike tai pasha jiga harika yani gajiko na muota ko ni mama na muota hoari ka tahizwi kwike kon maje unoma uhagoga bo athigo na bo the gere na day ni maguno treje na do ba pira jahairo gifana do kirubuku juwa buya mana ya orana guno teti Ozopagata potsano. Etera joto hiretama diringa miziba imwenga dize gona muota daida koka hagwano kaja yani maguno man. Toto ireta gewara man adivuro kuzapono makana teta diano akadinako na chano. Kapena kum tataraje kocho bruko yama bruko ajo diro no hoi bruko no diro man. Kamudina gachineka. Ya adade kugarukira ne bati kura bwere na yokoro jina chano ka ndoka bere ra otaje ko mara ima ne buko ko vaje anu ya je buko mutego buku muka adi kugarukire ne tere keche wata cha guka oka guka kenacha yey aditi oma janka hane ba tukapina Kusanga mwacho makara momine simbondi. Tuka momina. Brother Rudupa mamuna muta amune dogi tumana man momo tamu man. Ta achiko waro wakaruga kaje taroba tare brother Rudupa dodiri. Achiko waro gero ajena wade.
Kwetu hayashika. Ati berolo dingolo kuna Andicho. nene na itatiti. Anoja kuna maji. Gwaro. Hey. Potete na yaje na agachari popo akiru. Patereke se atawa. Toto de onereke cheman. Hey, kada to piale ko ngara mwenyo ajene nanga. Ta achiko waro wale tati. Go oduari une ubali mwero diro na irara tugwari no ekumana meni no kobada. Paife ubo kulikuli nawe ko wali kusabera ka meno akweli utare ne stafa yojen. No mesho kali na yakusiri ko mkuda. Nanga kwetu hayashika mwana. Andisio. Adora shindi. Waro kwana iban kachibura Nakafutina kwa ta gawe jira dishati chiga kusidhuka ga Ade no baudhi wo. Waro wike kam kaje ma faipo mara durathani ka mara wike ado mara digo no kuli peri kala ga mama Era shik. ya ino amukura jo mama na kon maro wate ta de bano waro kuni bukara re vikitima Sopa. Sopo tojo mpundu ano mpundu da kukafanga mana kona renge ikume kome ono kwa era oka. Doto je go mpundu we mokwa kwa. Eh. Ojoan, Nimbwere. neimbwele, Awe ka ishi nimbwere ndo nimbwere. ototi peni neimbwele. Ani ziku kamba hui. Manyana ukakomalo. Awe kume marobo wara tuntu no kitara kama ngashi na makuru ka changiga. Ototi ngaipoan, Ai topo tulio bonga muliano. oturi wan. Ai chwani yawo kujwa mpundu kwa mpundu shere kana renge yi. Toma lo shaka ono shiri. Sama ngomwa. Tamwishike mwana. Hamaranga amuhore no magongo tamwishiri ara magongo tamwide ngara magongo. Mano panange hokoro kuna kukwea mpaka weshuga. Ndishinokorwa. Awe tikulombwera ashishiri mpoka. Ukoko yapo mpaka nde ukoko yapo mposi mpoka. Kaume kangu. Kameko ya kurupa. Omvura dai. Kulubongo itamyo talonga nabo nale memi nawe. Omvura dai tate kurungashi gasheri ngomvura dai. Ukoko yapo mpaka ndo kuyapo mposi. Yani ngakonga simbo hono ya kutya ninga rombwiti. Pokulu. Ai, tai. Tai lela. Toti ngaipi kwali wan. Tikulombwera tekyo kuyapo sheya mposi ngawamara shikyo kuyapo ndio kuyapo itumba mpoka. Ini yapo nyara dwara. Mala kuja ngaipi. Nishanchara kwa tushimba anu wasewa nengai. Kwa mtu ngono shakara tarongo kwa heto sewa ngande ani ngopo. Ashiko kuyapo neno shima shingo shiyamba shimono. Okuyapo nenzo napoka. Enzo ne kwa hiki. Ekapa. Ekabo shiko wala kuja ngaipi. Tikulombwera teti ngero ushirumbu. Indara mo kukubuka tara shirumbu. Tatu mulongo ekirumbu ndishika mwisha musha irumbu yakata imudenge hano wala kuja kwa hapo nkuruka dio shirumbulo wala kuja ngaipi. Aho tapo tsingano shuambo tapo tunto tapo shuambo ndio. Shirisho shene shati kulombwera hokoro wafa ataro shirumbu. Sho kirumbu kwa namo na shirumbu mumbo. Tuka halu kuni nego shirumbu. Shirumbu mazina ntumo naru kwa shirumbu yaika tatu kulombwera shirumbu shishigwa napo. Shirumbu shokaruzi. Okwene wala ndininge shiko minga shirumbu. Ayo tende monga tokapo pisanga kukungwe twitale ngana kwa shirumbu sheshene. Lolo mwapota ikenye. Otochara tapota pa muntu tokaharuka ngana ngwe. Kaharuka shirumbu shantu. Awe kwa pino jawa magongwane tegala nikulombwera hapo ndino shironga doko. Tikulombwera waje. Karanga tikulombwera hapo ndino shironga. Amana winda man nduka filo kutofi. Angale mwala kumbanga kwenye problema nyina ngala kubambanga imaliwa. Amala kumbanga ma problema. Ulo shija lo anu waju. Makutu ola mwenita. Basi mashita hipopo akuni mao. Ye akala no shima mono. Ape akukwe apono kana ko kaunjuka. Sino kucha meno. Na kuichucha. Andi katare kucha. Eskalanga ipi. Chikanyan. Ay manon menwa ko fa fokat dila. Ondiri huka? Muleke mambole nindo mwanda moskwa sikian. Paraptate. Nawa.
Nyamala petu. Ono watu. Oiko shikanya njo mweli. Ae, wapitamo. Topuranga nsane wanje onawanga. Bapena nuhakala numoke. Oh, tati, anotoni ngenge ipi? Anonga ya wendera nengo endero nsane wanje. Watonga beba mate. Ukwati wakakuna lungu nyenyi haukupu. Ae, karo ntumba na. Ndikula mwelisi masimu. Okashamane kweka kulupoko. Okateko mbudako mina. Kwa akalongo momina. Shokwa atulongo mekulo mwi. Amondali mbolo. Amengengo watale nginini milinga. Amondina omafere dipenga. Oditeko tu. Ndine inaifini maya kuko oyo yopo ya fila poka ikpagwa ya hauto. Ameshindianga. Amondikulo ndekuwala ikishini. Uli keno kakulupi ombudo ateka kokemin. Amaduru kukubata amondine ngobe kupena ndoshi yanyi. Oh, ashiko mkulo kwa kufangeneko kulowa. Akufange kota bindo kwata hepe kengene nonjara ko mawishindilia. Asha ikulombure. Oham popsa ne. Obo duro shangoiro afankweni. Kamandi kana nje kwa ka. Ituene. Ndafanda dimbwa mugavenya kangomo. Ahawan kwetwinda kamuno fenya yoyo. Tuninge bali Ah, winda, onde ndisho tu zifange na ndemboli nabo afankweni. Nabo mbudo yateka. Mbuda teka kuito chandendelele. Akweto shiringa emekiro ndani ngya ni kwa shikembino. Onsane ngulo naita vuru shombudo yateka pefonga engunda chitingo nsane wanje. Oh, ai, ndeshiningiriano shiki. Anditi, anonyoka kuroi fara pe. Onde fara mankamchaka kwa njapo. Shiri pe fontoka wararara, okato tumbu mwansane wajongo itorongosh. Anka mwesa ni tenda ili ape biana pakanangi. Ngoshiku chanyoko kuromposi. Shashima shino shekutso dashirushe tashikonga. Oshima kushturanga ampa leta shikarampano shiri nawa. Hapo shiri ngao. Onkumpewa ya tosikile mfano tena marofu tonisanya marofu uja koma kuya honoma wali muna kukulia ngini huwa kipunda kutanga wandu kujeka to imembo keshuku man simbiko arundu kama utamuya ndai kuja imembo nonkukaji ngonje tamongo Ayo mbili. ayi teswali mukacha muningi yanga ukaya Ayo mbili muno yo yali kokura. onkumsenda ye kunjingo shonde Muno yali kokura kukombili. ayi kapone mahachangao umulipata mosenu kazi ngonje tamimbo mosimbiko man otokarumba yo patata mitombo ini mahachangao Kwa diamanga dikuulika kashono. Eyo tandi apa ife ndikwa adhara mpano imi ngenga. man no kaka Pano kama usano man. Ugandike katala kukama. Tarero mea. Ndikafana ke rumba ndikalisa. Kakuru kaka megumba akitareke misipi man. Nadira ngakujananga mikindi no mwen. Otoni kikase chimwa fongwe okama ikema. Ay. Kalungira nakudomea kafaka kachinja nani. Onde nyanga ukamochare. Onde nyanga tukwimega nyanga ndia ukamochare takamisa. Ila unyana. ay masiyo tonga tokastama Ayo mbili kuku. deswaka Kaiso chilingire wina. Tukeraho lokumbweraho kacho naho. Ayo mbili kuku. Ombili kandi tikana gweke huliwe. watangi simbiko ngwa kandi na make kandi na mehoman Tegelera menda. Ombili kuku. Paskembino. Ayo tutayo man anja kembo mwen Aye ke wanaga jinji mona. ayo simbiko inda mwenda mwen mbuja Garaga ke windiri mona. ay inda ay kasi wala ka desu wangu kaito Gaira to mona ka.
Dadi kumona. Namwenye Ai kukwai. Ukamotari. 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 Takabisa. Ushokandikata ndimu yaenge. Ongwemwe watidanje. Ongwemwe watidanje ndekurombera. Ayi mahira. Ngwera ngombe watidanje lo. Ombiri kukuwa. Ati ama. Faz uma luta. Ombiri ngai mai. Ombiri kuku. Tikuru. Ai, tikuru. Datu ku antu ku katamu koko. Sekende tukara. Ngai tikuru tera tu ku katamu koko. Adiama ande. Adiama. Oh, sebut. Ai, ombiri ku. Ai, ombiri ka. Shodaga tara kuimunda onda deri kokure. Esindeke itara ko iri kokure. Gaino kuzako ne dike dirire. Ndazi konga kwa fakwato ka. Sasa ndekwire kwa to. Kwa mwele kwa makwato kanga onke mafaile kona yemani. Mimi nandika. Ai kama mama. Tiki, omungo uju mumpa moto shilomgerenge nani na. Oli beni? Shikwashikana. Oli anova kwetu. Kila oli peni mumpa moto shilomgerenge nani na. Oli peni. Oshiri shiro nopoya mumonkunda motolonda kana shikalu menu vetu. Anokwaja wajako ni njala doyo oyane no mpini no kuli ito tiri fanga momo onsam olumenu wango mo ngangamu ndotoko ndo wala shike na lumenu wetu ko ya papa oshike ko mboli faka kulupo shike onna tika kulupa nde before wala kukondo wala na lumenu vetu apanga ha Amekiro amitandurunge monkunda mombwitio gotavi watarange ngona oshinge ngona Amekapuno ni narange monkunda Avesho baharange Totinge kwa kilo ndo shikuku fako tavyo sho ukaleta nangala pona alumenu vetu utadie mumwe Ekumboja kuko yotani ngomwera. Okay. Inokuningapo ndunge. Ninafiku ndirwe nave, erwire shike nave. Popsange ngonoru hepo ndikuvateko. Itolo mbwele ngo ninakukukumodi nakuya inane na shoshe kweta ndati monkunda tunangale na alumenu vetu. Okulupe wewe mwana shike. Kake wonu ya tokonjere winyombudo ya teka. Inyodura sheka mono wange kapeno moyelele. Wakil Tachwana ngano lumeno wange shiri. Ompu dateka. Ha wako titolo mbele ngeka. Komano wango ntona ikaduru. Efengi. Amena mbele Usikwachia ni mewakiro. Mekaka iwa kurikini. Wewe ndakembo. Mekaka iwa. Mekaka iwa tegera man. Mekaka iwa ndakembo. Mekaka iwa. Ohara kumonita irumbu shanto iponga. Aya mina mushilombu. Ave na mushilombu. Ohara kutetera no mekaka iwa. Mekaka iwa. Mekaka. Ai kukutegera man. Pigina nada vanite. Mekaka iwa. Mekaka iwa. Ke? Anjambanga. Ndikonda mene konga nditare kuchoshiki. Oshika. Ngafando vitesha megumbo. Tegera manga ndikapikine. Nokara mwenye. Awe anoboa jano peniwe ya kunya nyuma. Karaho kurikini. Ukatwa kulungo jana kuntenga. Ulimbo jantu. Kala ongo tula no sama no angate kombuta kwateka ngombuta shiro kwima nange. No neme kaka iwa. Handi ndo handa alukoloje linahuli lapanga itashane nge. Nuwa kamungo ndaya. Cho handa alukita ite huli. Ite huli lapa handa aluka. Chikwachira losi. Shiro ndina kwa awe kamani. Tamashira. Tamas. Ano chikwachira kutuji. Awa kurukata ndada no dure. Osiri megumbora. Tatkuru. Kwa pichara otuva amayogere. Awe kapalishu nene nanaka. No shikwa kandi wete wapumbo kushuva lera kucho shikwa shikenga kucha ika kurukata ndada no dure munongo. We beve show yaku kwenzi kipen. Alonga inde oshika oshiri mpono.
Nduka peñano sí. Hoy peñano. Takami son kamu. No sí pasa così. Siapa cara kau dimagirin dua cina, temu darah tira otu kau tu kan. Serius? Ora dia ini penny. Liga kuku, liga apa? Turaku program. Programa. Kuku sitio anda kurang berangkat. Sinda zuhi ate tondoka. Sinda tondo vita sama umpat. Apa tu tak kopi? Iya. Onda da gugum te kuruga itamas. Oh, itamas saya cari ni po. Oyambera. Po. Okuri ke hari kaimba. Oh, ay, que muy sano ya muy sano te kuruga ingo. Dadi ke misane. Ya kai ni cari nombor tu. Ewa tate ko. Ay, muy sano. Ewa kuku. Ewa. Jadi ke misane. Oh, tete. Uko muri kuku? Oh, jana ngun. Oitamasha kuku? Tamasha. Moro kumekai. Moro kuku. Poi. Hapo ndiri? Udinawa. Ndiri na welela. Otamko sato. Oike. Shua. Osikwashike. Kwepo tu. Moya mono mwende motuna. Twende muna kuku. Namni hauto mono. Ya ro. Oponga muri kuku. Wopo tuzi. Omuli nawa. Kanya wopo tu ndeyamo. Kenyare nguno simbiko afaele kuningo son. Ndaiko naye. Oho. Ya tunakuta tu, tunakata kwa kwetu. Ajitu ni mbom. Usizopata zikonge. Okay. Wewe pata kabika imani. Kuku ngai. Ndi hapo nga. Taya ni. Wewe tu tu bahalina. Wakuku. Wasingine. Tanditi kuku. Ngana ngande hapo nga. Shinasha ngano meho kwa kuku. Osho. Onde indadhiradhira ndikukongero nganga omeho. Oponga ikuyune. Osho. Ngwe umone kwishe. Osho. Ojoa nene dhiradhira unene ndi akungwe njo kukwanda tetupo tete tutale kuchongini. Ngainga utaka panga ndondika endwe chekungashikwa endwe chekonale. Ngashinga kwali uwete konale. Otavuru lela. Hayo penonga ngai imwe kamena. Kamena ngono. Okapanga lela okega ugunango lela. Kwaipuna nonkulupe kumwe kukodhoro. Na kwaja igeri monkalo ya fawenga kuku. Ya shike befe shatu popinge yi. Kodhoro etama no mahala sampo no khaya mwene ko kukamba no kuli. Atavulule lero kuka uguna lero. Eto monoko na eto tamike nata ngotoro ngwironga wenga shwakara. Kutukarunga na kwasha kwetu. Yandu nyake. Ndahale ke ndivengele nengo paife nganditaringero mweri momberewa. Yo. Ndivengela kwetu sasa haganyu ninga susiku mtusha washikiranga utaga nywa. Okay. Andi ndivengera igeno kuli paife. Ai. Ndohotora gamina. Ndani tarengero taithana. Oiri mombe pona kuli. Aro tate. Ndohotora tu gamena. Tato onde kudengerengei. Ondina tate kuruwaje umwe apumbo kuyunwa. Onda induvunga sho aito popi moradio nganya kucho hanyuguna. Ondina tate kurune ya eno iuni na komeho apumbwa ndo ga unweko. Ya mone kuishe. Omoli momberewa. Otandi vuru kumweta nena nenge tuno kuningangini na opo tukumone tate. Watate. Onengo nena. Opongapi mutu. Watate. Anda panduro ndiwe te kucho tuwe te nipo mbalimpo yontenye. Ukafata popilo ruka, utachunaka anuando da? Ukwaita cha anuando tuenengo nena. Maro ndine kera kujala tumeneka iketa tuinango ngura pamu. Sondweche sasi nyenita sisi wakaya. Ndino wike. Sasi nguno simbiko kuyipota tanyengele. Yoni muna kisitunga yoko hizi kwa yungundama. Yo nini mazo? Opita kotu utari. Asikongula ndoto pitwa yongula tuyeko.
Upandise muluzi kumbo wamile mambo. Wakuku. Ushiriki wete kwa nyanjaka. Tatu shiningirera shoko. Utake peke mani. Haya ndia manga ndiye ndiko pareke kondu daje kuku. Simbiko nishapo liko. Haya simbiko mweli. Onkurukai wakiro. Wakiro nao konga liko ndu daje ni wombere. Nempanda ku. Wakuku. Hapo tunempa yenye kunga wako. Ngenga ndaziremu. Wakuku. Andi nombwerera. Wakuku. Anditi. Mbweni mangwe. Marabo. Ojana ngunako. Newije jamwe no kunta kulishi. Eso oje kanjisi ngunonge. Yekawa ya oje kanjisi ngunonge hawa na wana mbije tunari ngai membo. Tikabuta zako shipuno ndikatumbeko. Zako? Zako shipundi mani tekaranda kama mukunda kwa yamani. Kokune imaja katumba. Nganga yemwene konkunda ngonga ni kukatumba. Mbe otoka tumba koma korokoto wenga. Mbe mwene mwana wa lunduka nani. Kata zako shipundi. Zako? Andanga zako shipundi man. Zako shipundi man. Kemed man. Dia Burundi kalenda katumbiro ko shipundi keni mawacha nganga enda sika manga inge nganga ndimo kunda kwani. Oshike kunesimane. Oshike hodira ino mikunda. Omikundo mai mudina mudi kuzu. Shutanga tangu kuma fa ku kadinga. Ko walo ipeni ndiri man Kenya. Wakiro tese. Mujashika mukunda kwaje muikwatera man. Omikundo mai mudina mudi kuzu amoro ashashika kuku. Yambuka. Shike tatu. Karunga kanyo shiri. Ano shike shonta kweta kungwa pungwe kwa. Yambuka tatu. Omikundo midiko kurerwa. Yambuka tatu yambuka. Omkindo changu kwa sipeni ngulu. Yambuka tatu. Zap. Pois fundisho Aye, anditi oshibashika no sontu muri monkunda ndoshirika ngashingo tomikumba. Anoshika kwa tese ndana dinga ya kwa kanka. Ankutia memba tahe. Ai twete ndonga bana. Nsalo wapenya no tatu. Sano mwe wonkunda tamo sala. Teti, yongi ntuna ngutapeni ngwani mangwe. Ye? Unbacha wangu tapeni. Ngo wazi peni. Ye? Nginuna ngutapeni. Buno mwenge waneke fo wane kale japingana ngo. Tukukwata. Kara ushishi. Ye? Tukukwata ngo. Oshizonja kuningishika. Teti, onginuna ngutapeni. Gwe sikintu ngwe katumba mpamani upura kumene wankunda munonkunda wanja. Yekonja kuningishika. Zapo. Oshoshi kupotoma dinaga rumen mapwe ni wafa omkintungu taposa dinajo lumentu. Sijoshi kwashike yako tuzi membo. Okinto ngutapeni achanga. Gwe ni mangwe. Kisa kutoshi kwashike shi mangu. Tatena ndipure. Onsalo jano. Wakito. Onsano nkuzinda wangura ora ntokuro shiro shamako komnyenda we kutumwa. Yonde kuira ndero tomanganga ingei. Kakuno ntuto karawa changao omwenge waneke fomani wane khale jampingana. Oyo kutara shiguli. Kanda ngati kutegere megumbo joye tate. Shipashike ngini. Ngaye shondea mulungu endire ndikutumba kune khale jampingana nga ingei. He okwati. Nandiye nangwenga shingei. Ni mangu no onkimba changu konkutapeni. Yeka uji mono mo kusayina nkundano. No mpande wa shipo ni mpande. Wakaya shike yake man. Yes, otra shikeme kumbo jenga. Onkundo yo kukuswa moru khethio Uli monkunda muno ndo wini nga hopo piro mali iri kama. Wa dimburuko mvo ali. To thimi niganyo kongudi no shirika masho no ni mangu shimenga. Eh? Yeke. Paifo ulimba wache senjo no miyenzi ndo torongora no to. Tozi wano marovo wembela. Ndio toa mimba ya letu ya ujenga man. Unaso nyinga yeke. Eh? Otodengwa karume mbakwe ndonga Atengwe ino jengo peda nyati kuutakulire pone namba. Mbili tate wanje. Ushikwa shika changa. Nena kindu sha mwendi keta nkongororo. Paifo wa kongororo komposa changa. Ama kindu shiki ya mtindi lumentu. Ekumba kara nenki inya shiaga shwa kara nengo shikwa. Ye? Onsano ndi khore. Ukore eni maja changa. Ano sika moka mange piyo kune khala jampingana nga ingei. Ngbe handanga sika mange tokongwa kweni. Karunga ke shida hizi. Karunga ke karu haningi ngasha mwa kwa karume ndo kweni no karunga ngata mwigite thimbarishi. Ngbe ohokara na uvitengini pomba yuvogwe. Wali unkunde to kukufa. Ohokara uvitengini. Kunde mwe ukusa ndisi painea. Mwe ukusa ndisi po shiri pa mambo. Umahema sigenga kesi kwa korutu. Umahema wengo ndo watanga nikango.
Wowe kwetera umiheme ke kuna esi kwa munike wazali kukushengu yetu mweli. Umahema gachanga. Ano simbiko ipenya kwetu hapo pile Jean Krupa. Gainge isho oli mano oli mwashika oli monkunda ike wininga afongwe ongongo ni. Pekando urombwele na ndija toti shi kwashikere ko ngwe tamuno toti kuja mkuru kali kuchaye megumbo omunanje ke nija ngono tabya Ko ha shikema. Wa ha shikeke. Ano oile shikeke membo man. We ngereke. bwe ngandango apumbwa udengwe ndio mehongo ndakatona tango apumbwa ko kudengwa ndeto meko kumona kakuna usheshi mashimwe tashingwa otodengo wara la kula la kumo mimbati mono ko simbo nono apumbwa kudengwa umoneko ngwe tarongo dai gole nompini Nindeni Ankara makarera oshike na pasa makarera fika mende tamui mangu no kuronga na ene nangu joshije shojiri mano iga doje idura pen woma igiwe ga dura pen shogali ni mo kumaka ni gadiwe ni to imono oshiri igumbo ashike afaike mo kumamura lenje man eni mashike mbera hari horeke yafo shiko mbosha horeko kakombwena tadi tingwe ngadaga iga do pen mo turo mama ikwashikere ko enzon nda demone ija omehogi jaga faga etunando ndikula fulire ponambo ihota ndina wai Simbiko iruta punga empano Teti tato kulipenya Onde ntikire kukamba kuyaga tatindire ko kuikono yakwa okai toka ntare fimbo pen Kuma tango nere asa sindi pepuronga wazi ulimpea Dara nduma ngandi kentare kone Onde teti tulingame umbo muno atusonkaga yetato kuna mongo katasike ni maliwa iho imonde to kusamoka maliwa tokarando mwerero Me kiro atingi Mokuma muno mune ki maliwa irimo Ngatandisire monjaro Oskulupe tasito mujara Ndikataresika ni ningesino Imara mbioreri pen Imarwa ijamo katasiko hiombete ya kukomite Na tueto ketari Na tu? Kana ngwe kachi kata sahano Mem Ora mama oli. Ajano zapa. Zopa. Eiku yontumba ko sipunjo. Zapa ndingo naiku memano ndezembo konje kema. Uli mumbolo enduli ko sipunjo. Andi kale ko ntumban. Sipunjo sinyang. Ngasa ko kume. Opo uli wan. Opo ndili wani. Omulina. Otulina. Otamuitu. Tatuito. Oikoike. Awe. Totu waningba na ikuje. Inaniza ngakundi ngosho wangonda. Ndakatoro ko kunkwe tukunsi. Fimbiko. Tapende ngamwele mono tatuya chitatuvo ekuzironi memba. Sipasi ketamato kejamanjile ngamwegunda songo mpe. Manga tungi ipunjili mono. Iyo. Akwaza heke. Tachije no mankawa la kala kanyi henguti. Tani hatap. Okuri ben. Hai shiongami. Otodengwa kunjega ndiribo. Kwazenga yena imani kandi vutena wanyanje weka. Omaibi okuri ben. Eli ben ni mau ta dengo felende yange. Okuri ben. Mbeli shinga no la pa ko ngandu wetu mundi. Kemamu mjiku jokoga ben ko uda meje kwe udashita ikomo te dikoru banda. Kemamu o meje kwe udashita ikomo ngeno amona keshindenleka.
Lumwana kai. Ngela wa imboja yako. Kweliwa. Ye ina hamo nande momanda. Ni mawa avake amondisi. Uchatala. Havaka amondisi. Kwa hiyo ukatale. Kuna kaya tokayo yakakofa kimaji wa mwikutumu. Ukakofa kinyangu kwa liwende na kwa hiyo dibu. Kata utango mokaji monda yo mono. Kata taremo. Okay. Sashi pa mo ko inako. Andi talemo. Ya uduk. Ai talemo. Mama poseta kachiganda kwa muganja toka. Ama ikaya tebadira ngamboi. Ngayan ganna sham. Kapya mwan. Ikayan. Ini kwatu. Kam na shamu. Kalunga kishidai. So why don't you Datara go mi to dombete, e tare go shi ombete. O tara mungana wa. Monguno ombete. Na penya benu pendi won kuruka jon datara. Ai ponyo no tara pon. Watu mango katasha. Kono kaya kaya kapomani. Tara. Kwasanje kuma ukwato itawasho no. Amba atila ngani nto hiti. Ukemkonge kanje ta kokule saso pala kwa ikinyange ko nimaisha mbamba. Kwa kudanga bevendisi. Pala le befenge. Ndala. Kanje kano kama iwando ufanye konyazo kwa saso njaha mamuntu. Kutuhewa. Kwa hiyo yuta unkonge. Gengo ndemo no. Yeah. Ola dio. Yeah. Etumara como tolu domo kucha. Otave ntara komende lipipu. Kwa zene mai. Gengi na ventara komendo kunela winanyanya ukunene. Otudua takutu kwa kufa konando kutumenje. Kenkongele mkwetu kumeka jape mai. Kenkongele mkwetu. Kumeka nge. Takala na wenda. Hey, nimangwe. Okara tu kwara kata no malonginya no ngangwe nimangwe. Hey! Tobe shikana ngwa wete mwene wamkunda tendo to teta. Kutira no taka kutiro ken. Oshinga kucha unyo no veta. Utele tomano ga tikani ngoma nkoro ganje yaka. Tikani ngoma nkoro ganje kote kwa utete tomano ga tikani nkoro jante ya. Ni muna ati wa. Mbwe ino ngai dorombe ucha mwene wamkunda. Ondino ruhepo ndina mame yaje ndongi danje mbano taso ruhepo kaina patazi eto inde toka tora mwanyo konena koshima wape oveta ku ano ta utaka torombre jaro veto vet on tete tin ma indika ningo no makro gajo ya ano veta de ndona dini o veta ntam tupiri kene unene ini mata tupiri karam tu tete to nena no ni janje meta ni rikepo wara meme ano hopo pikena nungo yo apopi ungato cha meme memo jali sengwe ano shika kankora kindio emu vara onkin bananga tandu meme on tu kurombero tete ini ma jebe tete koro ya tika kumba yaka doa unaneo kwa upoze kucha amanya ko ta mwene kuna kwa shigunda wa hara uya tune muya itali kutota akaja ga koro tika itajo manu ngaka otika ninga koro koro tika ninga koro itika pa aje pues toda inda haronse yo shinguru yo kusaka kasino okasino pokeri hokuto kasino inguru iron bakense de sino ha inguru ngandi tikupusino tukakara hui na nonde kuponsa jo makisa ota peñano ku daiman de tikupe makisa jo beito vuru nganga ndiro ndo inguru je kio tira antungwe tikalo ndo inguru nganga ndiro ndo inguru ke dirika mako tikalo ndo inguru nandi kwana kulo ndo inguru tanditi ani hokoro jirimo nkunda muno joka kuruka dikankandanga nduvitanwa o wishitairikira kerambo nengo shikwashikere no simbaka tunashina sheto muno kumhandanga dere ke humo tapotwara ashike andu rumento yako kanja onga ukako matango ya faremba to rukambo ale hokoro no jingi
Ayo manzo ni longa yang kandanga mwene. Kandanga na bali akwa ningi ma ona ka kadike. Ka kadike ka mono ka ngwe. Ka dio kana ngwe. Ngandi nganda handi ko di me pokashona. Oh, na kwa fekere ngenye utakani. Okay, me so kataru mo tirari ni mawala. Okay, me kana ya. O kataranga. Ko sharon kataru manto ko to ya kwa biaka. Aye. Gae kandi shibwini manzo ulaimblo. Gae tsotsa mbutu no mi ado shirongo. Otatu kakaratu kaukani mambo mo jigengo no ngiri ngo shirongo shani ngisha sha kataru mala we. Nje harashini o harashikano we. Ya, sikio ndia kumopisa. Kutubopisa tubitire shiko. Ukutasirwa. Aye. Nishinda wala pona. To apa sama? Male po tu no. Nishinda no kambiki yo tu minengali. Ai kutumina ngali ame singa ko. Mwana ngunda. Oite kambela. Ngali, shekali ndo. Gae shidazima etonda zamandara rapo. Isheina ndia kandi kwa manyara geni ko mashike ko. Ka tuite kana kwe nieta ku kharekenga. Onda mana kuchopena shapa. Oye haishikula shindiringa. Wewe washikula. Wewe ndashikula. Kwaninga shike? Torandura torongsashi. Ondali mongandanga mafikwa. Omwakano tashe yoshimali wa shakanamu. Wendishi dedi ngweni mangwendishi omulipo muka onemulipo hamba kwa kwadi ngandanga kilimo. Mwino nkundame munyonda tumwa mukungandanga ndikatale ngengo tashe ya omweli. Nge eshinenda mwenye yade munyonda kaya ne mundu dawana ngala natango koshombete imono nupe ndivo nkurukadi. Ototi nenande ngeno lwa monu upendi nkurukadi tokwatwa ko malo. Mukaranga hantara kuchiri memwe tamu ipo piboyi. Ganga okulombero mikabu ndo bammo. Ganda shikiro no midoro mburu kwa dani mawondo bammo. Otidiro ngashike. Wapula ngeno ndikunya mugule. Dedi mageni ndino. Bwe okuna igeka. Ungo watina undine kuya ndoko kuya mukere kulombero shiri. Ano hitare ngangwe. Ndo kulombero shiri. Na ipopia kushika kugadi yanzigu. Amaishi kulotashi akana kugadi yanzigu. Umpenyo kulomtatim. Ekulombero tatim. Shwa monuni mambi okwa haruka. Umpeti yo mon. Denje ko kalundu kamboyo. Bena nino khaira nkwenishira nini. Ayo kalundu kamwe hageni ntoshiti. Aye popura mutare. Penyo ko kharo ukhiri wana ko. Inta. Nuko kwenda pa. Kamanga. Andi andika khie. Ai la manga ukhire pa. Patara tarongwa yono. Noe nande natandika khia. Noe ka. Ye wa inta ka khie. Katarume wembo. Njegensi achunga kwa kasia. Nda hala umpopre. Tongu kumulela le ton ayam tengala. Etom ko sai kani na kwaruntuka. Njegani nkatengero ngashe ko. Otongisho kute kungai. Ame kutenga ame. Akungashe kuta. Ai kutenga ame. Otalo tenga kunja ngwe. Ai kutenga. Otalo mba kunja ngwe. Ano pima wani. Ko uta joku nukuli. Nesta ni. Je ko te kublon. Kuku karampano, mangatike kutarero okapundi mo kandu. Karampa. Kowe kwenda utanga kucha okuyo kuweta ko kunimao ente kuloyo yete tumone wakala ko kutomoni huna ande kwetera ngo keima ya dola njena kana jina ina mozo zapa Wah, apa tuh na? Itu Arab. Pembeli enggak? Pembeli. Nama mitanya mau muka menganya. Kanya apa ini? Paling tua punya ada kusundi ko. Jadi ni nasuna ka kusemu mana mau ronda. Ya fa kala kusimbo.
konta ikomba. Oya no mama mi tenya mo. Ndamo na mo ile ni mo acho tapoki ko binga. Jo dulacho ulolalo no durine ana puro. Duro jayon. Nakunya ubula wono. Ai no kuna. Opa mo na mi. Ai. Amu ya numero aveni. Ai, trời. Yo ta to pese dan ho ta iri kuna kana po. Benjo pili. Yo no ve me akodo mo ya. Yo ta no te kara ko mas ngano. Esi wono ta to ya no me tunga na ko sa ni. Ni po. O si pa ko te ne. Pa pa ko ta kara sa ne ko pa. Ito na ni marinda ina. Zepa. Zepa. Ndu boda ondo ka hakara ina ndeta mono ndo ni tazara mpaka. Bigwareni. Ngoja ntobo pio. Gaki kuvit. Bigwareni ngo bigwareni waje. Baiki kuvita pitinga ka shinako. Utama kuranga te uko. Alo karanga cho si parashani ko nyati wafongwe mwene go nkunda. Yenga inge ino monkunda kwanye tani karanga ndani ngoshi parahaja nga ngwe. Ndiko nyati nye prawe mwene nda joye. Ndiko nyati ngin. No ka tanja. Ndiko nyati kai. Bigwareni bani kudenge ngwe. Nge ino mwana ro mta dengero me kumbo je uno kumona ne ta dengero me kumbo je kumene go nkunda. Ihi tanto mpiro kungwe kaya. To dengera shikanuka. O tiranto. Nditiranga shike. Ngwe. Ano muloshika ndino karatantu popisa oma yakeka jo mirongo mbali tandafa inanduka mo. Ona kuga to popu kam kam mbrato mokure. Opo ndikuve. Chopiri ko kure ko tikuvungin. Kushiye na nikaya. Otoka cha oko shike. Bigwareni nani ngwe kushiye. Oshinya kutoka tukare shiri. Ndo ko shike. O wakala ubetse shikanuka. Me. Nani ngwe kushiye kaya. Ngwe na nyohuvunja kandi popiwa. Ndiku nengia tumbwa. Ngaya kandi shiwini menzoka otiku tendeki ikashondero shika fandi kutendeke oshiwambo lero shingirisa. Takamit ondubwe man ana ngwe mwene muno ndubane ngoshika. Ndubwe ashike. Omundi anga mungweme kumbo joenda zarengu yoda changeika nde kushika. Ko yoda na pia sokala ko hakuino maka. Anoka tino miriko shike. Hambo wino mungaki yanokwe. Anangwe ni mangwe shonga ulimo boni mamongo na mundu. Dashina nyo mulimo munda mahokororo go nkandanga. Yatsika. Ke nawe meko. Soya uno uva we upre yo ni ma nkandanga. Ndi soya tu patna ngwe. We amoro nkandanga. Soya muno membo muno tishembo jaji. Kasi nkandanga. Wamana hiye muno. Nene nyati njono chiri ko mwenyo wena ashitobo pinanga endo wacho shipara shaka to shikama. Onyati njono e twako ruhepo nengwe twako nkaza. Zeke, shitoko membo to shibona. Gero to alu tumembo jato bini machanga o. Kitaka isa. Wopita kotu. Oya kukai nengo ya ku no kaputa cha inyo. Tu lanje nonda cha kike. Zeke tara. Zeke. Takai. Ngai to tiri sanje ngai. Ngai te kati sono ku ngwenga. Ngande ku kuwa ku ja enyati joji to shipara shwe ono. Oruhepo nengo mono ngangu ngau. Ushika wa hara ku changa. Shwende kan. Ushika wa hara ku. Yani mamukana nyojo. Ngai mwene kandi kishingago amana nani. Ne karankongo kashindo wa hara ku etamuka ubo. Kishina shindire. Inda, no sherekera na dinati. Inda. Esto dígame estoy. No sherekera. Inda. Esto dígame estoy kire. Esto kire estoy. Inda. No dana nanga emwe. Danda nyenga nali akwe ni mbaye ni mpodo dikuvurengwe. No dana nanga eka. Ala ta ngero estoy. Toro pele ya ubro ya kwetu. Ano to tengiga. Ti ku kwa kana tongorano. Ano to ndrengwe. Ihoi. Imamule muno kujanga no ntunga. Inda. Oti kuto shiti gai. Ga hangani kan go kwa to ti kuto shiti. Uri poaga tisana nawa wana kare ka serima umpadi gorunga pan. Wo mapumba ngano mapumba ke ngobe shirine ngo mipumba tendi no do atutira metso atatu kuchauni ukoko. Zeke wahala kwetira jano. Nandikhala tero bila kuite uzonda tipa ushika waka wetira zeke. No tia kanu kwa washikano. Ngo bela te ngia teka nanga nda teka.
Lekara ya jondi. Oshinga kuchangae ga onda joni. Onda jega kui. Kandi kudipagere mo kagumbo ko emo. Kuteri kurungwa tikarunga ne gurumo. Simbiko. Kuko? Simbiko. Ono ya. Awe ke simbiko nimbwere kuku. Ona simbwere. Nimbwere? Nimbwere. Kuku. Umbwere ampan. Ne traipen. Oh. Kuku nga mutunda alimo kandeka ndishikucha ya nyoya ipeni ndali kuisana nga simbiko aye. Na me wakiro kandi mwete mu muyaka. Jitu mpana ndapo yakanya kwa da jio. Ye ngendi lepo tu nokutotu na eto tunanto ntako. Chetu vekucha o pensero yotai uzunya ke na igira pompaka. Kuko pensero to ira ngise chima ro pensera fao ya iro apara kunko ni ngono etamu. Mata meke tu no korunje onko kazi wani. Ini mata mwili mwashi keno simbiko ya chakula yimbo no tamto wakiro. Anoshika mwili ngwa kwa fara megumbo kwatoka. Zomba kujaje. Sacho simbiko na wakiyomba no na wakiro kandi teta ya pompaka. Onga kujaje ipenya. Elimo Production.